Next. Angelo. Aboli. Hello, what's up with you now? I'm okay. How you doing? Me, I dey maintain, I know, I just say make I stroll come this side, you understand? Because plenty things dey happen for down below. Okay. You understand? What's happening? That place, that our Nigeria. I no know the kind people wey una pack full there, say make dem lead us o. You mean your leaders? Na the same leaders wey una put, na now you don say my leaders, na like say na me put them. Na leaders. You understand me? I no know the kind pack wey una pack full them. Me, I no dey do again. You don't want to be a Nigerian anymore? I no dey do. I just say make I come here come chill. If possible, sef, I go take your work sef. Me, I go take am make you go there. You understand me? Because the reason wey make I carry cold drink come na because I feel say the way that place dey hot, yeah, I feel hot like that because na una carry them come. You understand me? Na make I carry cold drink and na soft drink because I be soft boy. That's how, you understand me? I be soft boy na. Even the musician sef wey dey there wey name na Soft. Him name na Soft o, but e get hard face. What's up with you? So what is the complaint again this time? But people don dey complain there na say SARS, SARS don dey SARS up people. You understand me? Na una pack those SARS sef still keep there. Una carry those leaders come wey no send the SARS. SARS dey kpai youths, dey finish them. E be like say una wan make that place empty o. You understand me? Meanwhile, SARS don come now, worry, worry now, we come dey vex say, okay, some people say make dem come do protest, protest, protest. Ah, but meanwhile, the test wey I write last week, I no pass. I fail the test now. Dem wan come carry us now, give me pro test. Pro no be for professional. Which means dem wan carry professional test give me. Why dem no call the people wey write that last week own wey pass? Make dem come protest. Wisdom. Angelo. You really have wisdom. You no know. Your wisdom is like that of Solomon. It can never be like that of Solomon. You understand me? So Solomon has how many wife him get sef? 100 and something concubines, abi 1,000 concubines and plenty wives. Meanwhile, when he sleep with them finish, him dey go mourn on solo. Na him dem call am Solomon. Hey, wisdom. You understand me? That's why. I dey hear wisdom, wisdom, wisdom. You know, the wisdom no allow me finish my drink. Wow. Angelo, all this one na Mount Zion devil dem wey just dey roam around the place. I hope say no be there you go say make I go dey with all this Mount Zion devil o. Dress come make you talk to me well. Come. Make I dress come near you. Angel wey dey near you, you never dress come near am. Na me go come dress come near you. As I dey like this, I no dress up. I dress up now. You see say one man still dress again. Wisdom. Wonderful. Wisdom. I don't know the other. Wisdom. You too get wisdom. Na for you. This wisdom no go finish you. If no finish me, na him make fire dey burn you down. Na you dey think say fire wan finish you for that side. No be lie, fire wan really finish me. You understand? And na AC dey finish am here. That your drink sef go dey warm. Angelo, go chill with am. Na make I just chill here small. You understand? Make all of us just chill. No be choice. No be lie. You no know the other. My drink really dey hot. Na for you. That one cold. E cold na from down below. Miss am for me. Mississippi. Yeah. Huh? Go roast corn for fire there. Aboy, wait. So what do you say is the problem again? You were talking about Nigeria, how Nigeria this, Nigeria that. My brother, Nigeria like this now, mix up don dey dey for plenty plenty things. You understand me? Plenty plenty mix up. I dey tell some people the other day now, they say we are independent, but na we as a nation, we still dey go borrow money from Chinko. Oh. You understand me? That's why I always tell people, you no vex for us sha, because na una pack us put there. You understand? Even if we are your ex, that's why they say in Second Exodus 98:32, e say that whatever your ex does, forgive her. You understand me? That's why it's Exodus. She might be doing excess. That's excess does. Hey, Odogwu. Ah, ah. Odogwu wisdom. This thing wey you talk now, e dey Bible? I will check. He no even know whether e dey. You dey see the problem? Second Solomon 32:82. He say, "My people suffered for lack of what? Wisdom." You understand me? Second Solomon. He say, "Look outside." Second Solomon 98:32. He say, "Look outside their relationship." That's why you see that Solomon have plenty wife and concubine. He's been looking outside. Who saw you? Can you imagine? The boy, wetin dey talk dey make sense, but my mind dey tell you say e no dey Bible. E no dey Bible. Abi una add am? No. It can never make sense. You understand me? You can only make eba or make soup. You no dey chop eba. Hunger go finish una for this place o. You go just dey here dey lick sky, dey lick snow, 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 dey lick sky. Hunger go finish. If you like, no come down below, come chill. Na dem dey suffer here na. You know you see say I dey enjoy for that side. You be Mount Zion devil na. Na you suffer pass there, devil wey dey chill. Na dey carry am dey go Mount Zion. I think all these devil be like who dey dance choreography. Abeg speak so that Simon will chill for your spot. After I go back. The insult is too much now. You dey hear me now? The insult don too much on me. Since you start drinking, your voice come change. How? I put glucose. Oh, whether I fit clear my throat. I too shout. And I don knack plenty firewood for that place wey e come from. You understand me? How you dey take know things wey dey happen for here? But because me I smart na for you. You know whether na we cut the wood wey dem dey carry give you make you light up? Eh. Na for you no know the odor. This man, if we no light up for you, cold go kill you there na. Na for you. I say the country now don sour. E be like soup wey don dey spoil. You understand? You don lick soup. I don lick. I don lick. You don lick soup. Ah, na we be licking na. Na for you. I say, as we dey like before when una first put us down below, na cowries we dey use. We dey use cowries, nobody get issue. Some people come say, okay, we need to print. Now they don print money give us now. Put two head for on top 1,000 naira. No, and I dey tell people say they always dey shout say two heads are better than one, two heads are better than one. Scam. The money two head dey inside o. Dollar na one head dey, and e high pass the one wey two head dey. Meanwhile, euros no even get head. And na euros high pass the one wey one head dey, still high pass the one wey two head dey for our own country. Meanwhile, our 50 naira wan kill himself with head, front and back, herdsmen, even fish head, fish head dey there. Fish head wey don die, that one dey tell you say, as we dey like this, na just to dey chop. Because the people wey una pack give us, make dem lead. Dem dey chop. No, no, since we dey shout now, we are the leaders of tomorrow. We are the leaders of tomorrow. Now those people, they don lead their own o, come dey lead our own tomorrow now too. Yo. You understand? Na im be say we will be the leaders of next tomorrow now. We go wait till na next week. We are the leaders of next week. You see all these things wey you dey talk so, sense full am. I dey see sense. Sense full am, na make we dey come, I come so that I go beg you. Man, I call some of those leaders home. You understand? Let them come home. Call them home. Abole. You see this thing wey you dey complain give, I no bin work. Na me suppose call them home. Exactly. You wey no get home sef, na you wan come get homework. Abeg tell this man make he call them home. He dey tell who no get home, make him get homework. The insult don too much now. Yes now. I say you go tell me to call them home. You say I no get home. You no get home, na person wey no get home dey get homework. Abeg, if you wan call them home, you no be for that kind home. Well, some of them sef fit that home, so you can call them home. Yes, na no place like this home. He be their homeboy na. What's up with you? Angelo, now, una just based on say as we don dey here now like this, before I go back, una no give me like small chicken and goat dem make boys just chew. We don eat chicken and goat here. Ah, we get chicken and goat o. We get. Your own don burn na, na charcoal go full am. He say una no dey chop chicken and goat here. Okay, now we now as human beings now, when human being die from there come here now, na wetin dey come, their soul, abi? Yes. And una no get goat and dog here. Where all the goat and dog dem wey dey die for there now? Where dem dey go? They don't have soul. They don't have soul. Okay, now like this now, we as people now, we get intestine, abi? Then dem get intestine. We get brain. Dem get brain. We get ear. Dem get ear. We even get eye. Dem get eye. Then we come get soul. Then dem no get soul. Na cheating na. Na true na, dem dey cheat dem na, na one nut na. Abole, eh? How dem no get soul? Because if dem dey there now, as dem kpai dem na, if the soul come here now, when boys come too, go still kill dem again, still chew. You understand? They will die two times. Can you imagine? You understand? That's why they say in Second Leviticus 88:88. You understand? He say there that twice have I heard you. So twice will they die. You understand me? That is not in the Bible. It's not Second Leviticus 88:88. What do you mean? What of Third Leviticus? Third Leviticus 52:32. He say there that if you want to buy something and the thing is very costly, leave am. That's why he say leave him too cost. You don leave him too cost. Hey, Can you imagine? Angel, I be dey think say the way you dey talk wisdom, wisdom, say you go get sense. My brother, your wisdom don sour. I swear. Na so you go dey roast something. Man go roast. Abeg go roast wetin you dey roast. Problem not dey. You wey dem don dey punish since, make you dey roast corn, dey wear black, heat go finish you there. You dey roast something, still wear black, near fire. Na to carry small garri come na, make you help us fry na, make we carry dey go back Nigeria, because even garri sef, some people never see chew. The insult is too much on me. You can never insult. You understand? Unless I'm cooking you and I put small salt. After what? Insult. To vex for you dey my mind, but wetin you dey talk dey make me like you. Ah, but you can never vex for me unless you're a girl wey fit wear vest. You understand? Because you are not a girl and I'm not attracted to you. So wetin you wan wear na? This your black. Go roast corn. You dey laugh for my insult. My hard earned insult. E be like say una don too carry me play here. Ma dey go back now. Ma go face the things the leaders dem wan keep. We'll deal on that issue later. You'll hear from us. I'll hear from una. Ma drop account number na also here. Because I know say una own account now, if you just wire me small now, na bojo. You no know the other. We'll get back to you. You get back to me? Yes. Now give me your own account number. Me, I know say Angel dey get account number. Give me account. I go give you. I go give you account. You na debit you go receive, na debit alert. Angel! Business. What's up with you? Hey, God. They just dey insult me, you dey smile put. Ah, he's a comedian, he's cracking joke. No, na you dey happy for my downfall. What are you celebrating? Na SARS. We dey jubilate for the end of SARS. Our protest don work. But you know say this SARS, they don end am three times, e no end. 2007, 2008, 2000 and Even 11. 2017, 2018, 2019. Three straight times, e no gree end. This one so. Now, you know say those times when they end am, I no jubilate. Na now I dey jubilate because I dey pray say God go answer my prayer. E go work. In Jesus' name. You go to hell. Amen. Next. Mr. Man, oh boy, where we dey hear that club siren? We dey hear gbom gbom. Shey na dey pop casket for inside this place. Can you imagine? Hype man dey shout since. Hype man for this place? What? Where they dey do that thing? It's like you don't have respect. Oh. You come to the throne of judgment. You are asking of where they do siren. Does this place look like a club to you? Baba, we dey for earth, dey hear gbong gbong, we trace the gbong gbong reach here. No peace for earth, oh, noise everywhere. Some Yahoo boys dey here. What are you telling me? You're hiding them here. What are you telling me? You think we don't know? Is it Yahoo boys you're supposed to be looking for, or the bad leaders in your country? Na lie, you dey disguise. Bros, leave that thing, you dey disguise. Where dem dey? What are you telling me? Show us, show us. We dey hear gbong gbong gbong. Dem get money, dem get money. We dey hear am. Their money long. You dey hear am. You see, dey hear am. Oga, we go shoot you. We don arrest one angel before o. We go arrest you join. That is two angel go dey station. Follow them, you meet them. Inside there. Na dey talk. Follow, follow, follow. Police of these days. Instead of you to be looking into your leadership situation, you are looking for Yahoo boys. Are they not the same? Are they not the same? Next! Hey! Jesus! Oh! You see this thing wey you dey cause, man? Na my God go judge you. The God wey no dey sleep, wey I dey serve, na him go judge you. Who you let come that side? It's two policemen. Say they are looking for Yahoo boys. How you go let policemen come interrupt our end of year party? That one wey get belle like who dey swear for. E just dey waka use leg take draw DJ wire. The DJ this thing don off. Where dem for dey spray me, dem dey spray me. See am na, see am. See wetin I pick, dem don pick all the money. Dem don pick all the money wey dem dey spray me. See am, see am. See am. Money wey that boy dey spray me is over 200,000. You go pay put. If I no fit recover what the kankanwo and caterpillars have stolen from me, I swear to God. So you mean if you no pay me, ma die. So you mean the policeman, one is cankerworm, one is caterpillar? Yes. The two of them are palmer worm. They have ripped me of my hard-earned spray. Hey, I no know how you go take do am. All I want for you to do, e be like say you derive joy from my tears. You will cry my cry, na me dey tell you. You will cry my cry. It's enough. It's enough. It's enough. It's enough. It's not enough. No dey tell me say it's enough. No dey tell me it's enough. Do you know the pain I'm going through here now? This one pass agony, agony. E dey see there. E dey see there. I wan move. Oh, Jesus. Oh. Hey, it's enough. Go and join them. Go and join them. Hey, ma, go and join them. Go and join them. Ma, go and join them. So you dey talk anyhow. The way you dey talk anyhow, no worry. The last day will tell. The last day will tell. She bet me. Now you bring the car, go. You go hear news. You hear news. Say, hey, e dey put money for pocket, oh. E dey put my money for pocket, oh. Hey. Hey! Go and join them. I want to listen to the song they are singing through the other kingdom. Go and join them. Through the other kingdom. Go and join them. No problem. You will hear my news. I swear to God, you will hear the good things that God will do. Ma tell you, eh? Na because of me dem sing, "Do not laugh at me for what God is working in my life. Give me some time, he will be through with me. For those who laugh at me, you will join me to praise the Lord." This my tears wey you dey like. My God go shame you. God no go shame me. Young man, go and join them. Ma go and join them. No problem. You will lose your job, bet. I swear, bet. Okay. Hey, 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 hey. Next. Na God go bless you. This man is a good man, oh. Those people, eh, they dey try. Investor! Omo, you know say we know this guy now. Hey, shut down. Big man. Big man. Dem get money. Their money now. Big, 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 big. Go to DP your own. BTC. Oh, well. First of all, congratulations. You're helping the Nigerian police. We no know say na here this guy dey now. We dey find this guy from earth. This guy shut down 15 club for Benin. This guy wey see here. Na SARS killer na come come here. Investor Jiggy. E dey say run, we don see am. E dey say as we enter there, he shut us down. We go wan go arrest am, he arrest us. You wan see casket? Even graveyard dey learn. You go do transfer? I'll do transfer. Hey! Investor! Give am DPO account so that you go show DPO say we work true true. Say now we go find DPO something. Okay, send to me. Ma send to DPO. Hey! So, you know, right. Hey! Angel, chop five. Hey, chop five. Dey try. You dey form. If I say bring your account, ma do something. Bring am, bring am. People no go know. Bring am. You know what I'm saying? So no wahala now. We go. Okay, can I go back now? You can go back. Shut down. Back. The DJ is waiting for you. Investor. You're a big man. You received the alert. Yahoo for life. You dey try. You dey try. Yahoo for life. No wahala now. You no wan flow with us. No wahala. But Monday. Police of these days. Police of these days. Next! Officer, I'm sorry, Angel. Wetin dey happen now? The gate dey locked. Oh, the gate, when I take come, dey locked. We dey try push am, no way. Na 2 hours ago they lock the gate permanently. And they go open the gate in the next 4, 5 months. Wetin happen now? No, you can't go back. You remain here. You no tell them say the visitors come. Person, we don die. Touch me, no be flesh. We are still alive now. Which one wey you come dey say we no fit go back? We need to go attend to our DPO now. Why they do like this now? I am gonna show you small thing now. Wetin they do? Open gate for us. Hey, we don collect bribe here. Go back to hell where you came from. Eh? We sin? No be police work we come do? Na work we come do. Go back to hell, young man. How now? Oya, hold this thing now. Open this gate. Hey! Go back to hell. Oya, no. Make we return the money. You go open the gate. Investor! Investor, come oh! Your money wan cause problem oh! Hey, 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 you don make noise here. Go back to hell. You already sinned again. Go back to hell. Use God name beg you. Will you go? Devil. How you go carry police put for there? You know say they go slap kill us. Devil. You know say we don commit well well. Wetin happen? Collect your candidate and take them to hell. Make I carry my candidate? If I slap you, if I slap this one, if I slap you, I go beat you. I go slap you. Talk to this guy now. I go slap you. See the money we collect. We no vex. See the money we collect. Na the money. Give am the money. I no follow. Give am the money. You don't know the. You wan make it? Transport, transport. This guy no go open gate o. Abeg. Bring your gun, man. Na the money be this. Give am. Return the account number. Return the account number. I will transfer am for you. Shey e dey WhatsApp? Bring this your wristwatch. This na the only rank wey I get. I go slap you. My God, my God. Exactly. Wetin you dey use this thing do? Na to shift people left. Him bin lost our gun, so DPO give am stone make him dey use. Wonderful. I inherit am from David. Na you use kill Goliath. You see wetin you take dey oppress Nigeria. I tell you, no dey oppress Nigerians, no dey oppress Nigerians. Na make me join police work. Na make me join police work. If no be say I no sabi use gun, I for shoot you. MJ, talk to this man now. Talk to this man. Kneel down for here, kneel down for here. Come here now. Listen to him. Why you dey beat am? Na your mate. I dey warn am. I send you message. Sorry. I send you message. Sorry. I send you message. Make we dey go. Dey go, dey go. Hey! Make una follow here. We are loyal o. Exactly. Let me tell you, eh. Make I advise una. Na you tell DPO make we come here. I no hear anything o. Shut up! Dem no dey talk if you near me, you don talk. You dey hear me now? Sorry say we spoil your party. Beautiful. Na end of year party na we be dey do o, una come interrupt am. Yeah, take them to hell, take them to hell. You talk in hell. Eh. Bros, we don return the money, abeg na. Just dey go, you wait for me for there. I will show you the way to hell. Dem no dey laugh with police for hellfire o. I say I go show you the way. I go show you the way to hell. I go show you the way to hell. You see, na so God take dey fight for him own. I was sitting on my own and God fought for me. Go to hell, go to hell. I will go to hell. Go to hell. No dey shout for me. No dey shout for me. Do you know me? Who are you? I was formerly Lucifer. Yes, I get before and now na the same thing. Eh, eh. Na wetin you dey tell me be that? Don't worry. Bet. Bet. I must lure you, you will commit sin, you will go hell. Eh, if I no do am, call me bastard. Next. Come here na make God punish you. Ozuo people. See them sinners. Devil, yeah, dey hot o. Are you mad? The thing don burn my uniform. You are stupid. You help me send one of your angels, make dem buy fuel for me. These people, I wan injure them. Abeg, take. Devil, I go call DPO, make join us. You dey craze? I wan buy fuel for una. Don't worry, we'll bring fuel. You bring fuel for me. Eh, free of charge, go. God go bless you. Shake me. Na so pride go kill you. You see am, I'll shake myself. Oh, swore. Next. Hey! Hey, na dream. Oh, thank God o. Jesus, this police work go put me for problem o. Move dey go, move dey go. DPO dey call us o. Which DPO? E don happen o. Wetin happen? Na better money na, you no dey hear that sound? Who sound? I no dey hear any sound o. I no dey hear any, God knows say I no dey hear any sound. Who sound now? Na boys wey dey born na. Casket wey dey order pass graveyard. For where? For that club. I no dey do any work. I don, wetin I see for dream, I no dey do police work again. Leave me! Tell DPO say I don resign. Which guy? I wan kill me for this work. Why I dey work? Eh, fire no be my portion. God forgive me o. Next! Move here! Move here! Ah, ah. We dey do service for church. Na him this guy chop all the communion wey dey church. Dey talk, you still dey chop. Chop all the communion. All the communion wey dey church wey dem wan take feed church, he eat all of them. He chop all of them finish. E no remain one. See as him mouth wide. See as person mouth wide. Wide like wheelbarrow. It's enough. Rolex, is it true? No be say na true. You know say na my Christ body, so I need to take my Christ body, drink my Christ blood. No be say I no eat everything finish, but you know say, yeah, na true. So you mean he ate all the Holy Communion in church? Everything. As dem say make we close eye pray, we open eye, communion don finish. Drink blood finish. Blood, nobody go. No be say na body of Christ. Na you talk say na body of Christ, say we are free to take it as far as we are pure. Am I not pure? Body of Christ, na only you go chop am. Na only you go chop am. As he finish the blood, na which one other people go drink? The blood itself, e no even reach me. Angel, Alpha, here na heaven, abi? Which kind noise dey make here? No, they are praising our Father. Ah, that means una even get blood of No, we are not doing Holy Communion here. No Holy Communion service here. So you ate all the communion in the church. And drank all the blood. Drank all the blood. Angel, time no dey. Just carry am. Carry this guy. Do the normal thing wey you suppose do. I should do the normal thing I'm supposed to do. Normal thing. You, elder in the church, right? Of course. You know. You know. All the offering that is missing in the church, can you tell me that you don't have hand in it? It's not like that. It's not, Angel, you know as this thing dey be. So you don dey take money for church since? Wetin you dey talk sef? Hey! Elder! Elder, go to hell. Elder, go to hell. I go shoot you o. I never die yet. Elder, go to hell, go to hell, go to hell. You mismanage offering in the church. Go to hell. You say make I go to hell. Hey, you, come this way. Hey, you, come this way. Wow, welcome o. Do. Wow. The way you be, be like elder. I be elder o for church. Eh, elder wetin? Elder Okeke na. Elder Okeke. Exactly. Wow. For church. Wetin you dey find for here? As I come carry person wey chop communion. Wetin you dey find for here? You dey explain your life history. You dey craze? They just judge me like that. I no even know wetin I do. They just judge me. You don't know wetin you do. You want to play on my intelligence? No be you dey say you dey thief offering? You know say people fit judge people anyhow these days. Okay, people dey judge people. Okay, that angel be like who no get sense. He dey judge you wrongly. Elder Okeke, armed robber. Well done, eh? Welcome, thou good and faithful servant. I truly go show you your gate, your hell. So na hell I dey enter like this? Eh, na elderly hell na you. You get elderly hell. Do, no dey blow guy yet, no dey blow guy. Go to hell. Rubbish. Na me be police o, na me carry them come. Security in the church. Yes, sir. All the battery wey they lost for cars for church, how far? Angel, no be like that. You know say things are hard. Things are hard. Things are hard. Na make una dey thief battery sell for church. No, no be the way you dey. Go to hell. Na me. Go to hell. Na me be police. Eh, Rolex. Next! Wow, welcome o. I do say you be Satan from another jurisdiction. I come even confuse, eh. You confused? Yes. I dey find shortcut. I wan comot for here. You dey find shortcut. Okay, wetin be this? Na gun. Okay, na gun. Wonderful. Okay, you dey find shortcut to comot. You are stupid. God go kill you in Jesus' name. Say amen. Amen. But e be like na mistake I use come here. Okay, na mistake you take come. Na mistake. Ozuo. Okay, you. I will bring person wey thief come. Shut up! No be car battery I hear say you dey thief for church? That thing na mistake o. Na you take thief am. Eh, you know say. Na so, na so. Government no dey add money for our salary. Now you say make you top am. Wonderful, you be fuel. Yes na. Ma shake. Yeah, you shake me na. Na so life be, na so life be. Though, you see that side so? Hmm? Mene. That be like hell. Now you dey so now, so because the heat never dey hit you. E no dey hit you. Na hell be that o. Yes, you like am. You like, ah, very nice place. Na for your kind. Even na DPO dey there. Ah, DPO. Yes, ah, ah. DPO dey there. Yeah, you dey talk. I need to see that DPO. Yes, yes. See am, go, just dey go. I need to see DPO. Oga dey go, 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 just dey go, just dey go. Beautiful. Rubbish. You hold gun. But Angel. You ate all the communion in the church. You know even plenty. No be say if they talk all the communion in the church, you be like say the thing plenty. How many members they get for the church? Na only 1,000 members o. 1,000 members communion, na you eat, you say no plenty. E no even reach me. You know say communion dey small, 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 small. I say if this bread sef no even reach me sef. Una still get another one? Glutton is bad. Go to hell. Go to hell. I don first come here o. Go to hell. Next! Hey, Nnamdi! How far na? Wait o, you still dey there? Since that day, you still dey here? I for wetin dey say there? Bole. You dey say bole? Welcome. Okay, okay. Welcome. Wait now, wait. How body? I dey. You don tey o. I miss you. I remember you. Yes na. Okay, na you fuck up that day. Na you fuck up that day. Anyone you call am, anyone you call am. Ah, yes, what happened to your hand? Hey, you know say God no go shame us. Na God don embarrass you, disgrace you. You say you fit render me useless. Well, you never see stop to dey eat? No, na one church wey I dey attend for that side. Yes. They come say because I dey hungry, they say na body of Christ now I wan take and Holy Communion. I don take small Holy Communion o. They say I take all of them. Brother, help me, help me, help me. No. E proper? No, no, it's not proper. You know, it's not proper. Oh, Wait na. Okay, you want? Okay, they say you want. I wan go visit that guy. You don tey na, you don forget that guy wey I give my this thing, my noodles and my. Yes, yes. No, you see, I don't know the problem. Huh? No, you see, I don't know the problem. You don come, you don come. Okay. You understand? My brother. If I no take now, e go be like say I get pride. No be lie. Yes. No be lie. Thank you. So, no, that one na. Wait na, you too dey rush. You too dey rush. No provoke me o. So as I was saying, I wan make you go see for where angel dey. Ah. If person no tell you say they dey do renovation for this thing wey government no take. But don't worry, if we reach there, I go explain to you. I say, how far na? But wetin happen to this hand? Na God, na God, na God, na God, na God. Mo just go, mo just go. Aturi, you come collect this thing, huh? Mo just do something. Eh? Mo dey go back. But I wan just greet them. No worry, you come back. See, okay. Listen, I no be liar. Okay. You understand? Yeah. Bible say all liars shall go to hell. I no dey lie here. If you are here, you don't lie. That's why I like you. Exactly. So which part? Because I no know as I take enter here. I'll show you. No, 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 no fear. No. Next. Ah! Now we come here, man. Go, go outside. What happened? Ah, na my last plate you dey chop o. I go slap you. I go slap you. Sorry, eh? Thank you. Thank you. Can you imagine? You don't know this boy? Rollers. What happened? You forgot what he do to my hand? Na him finish my hand now. I dey hungry o. I dey say. I'm walking to you. Are you mad? What is man walking to you? I shall go slap am. And yeah, that place wey you see, all my mates just dey roast plantain, dey roast plantain, dey chop bole, dey chop. I say, my young get access, I even hold money o, make I buy plantain. You no gree make I buy. Wonderful. You no gree make I buy bole. Clap for yourself now, clap for yourself. Because he come, I see bread for him hand, I come dey hold am discuss. You understand? Now I say, ma test the bread. I don talk more. When he dey visit me, me and him na friend, we be friend. He wan just dey enter where he no suppose enter. Even this guy sef even invite me say make I come chop. But no, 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 see, I no dey like wetin dey do o. I no dey like wetin dey do o. No dey pour me spit. Your spit no be eye drop. I just go beg you. Angel, Angel, no, make una sack this man. I no like this man at all. Beautiful. But make I allow me make I go na your place. Na only you go, na only you wan get that place. If they born you well pass. If they born you well pass. If I no do something here now, eh, ma die. If you know wetin this man don do for her, hmm? If you know wetin he don do for her, okay. You go fear this boy. This one be one be. Who create am? I know the handwork of God. The small thing I give you for gate here. Wait, yeah, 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 give me back. My bread, everything, just give me back. I even ask you whether you get blood of this person. You tell me say, yeah, say yes. Say you get, say you give me. Make I enter. But honourable, you no fit. I get the blood of Jesus here. Now I never drink am. As I dey taste this so. I get blood of Jesus. Now I no drink am now. You are mad. So as I tell you say I get, now you fool. I no dey happy with you o. As you dey say you dey smell me barbecue, barbecue. I no even dey happy with you o. As I dey look you, as you say, if I wan vex, because e get as my anger dey do. My anger go from up, e just come down. Go from up, e just come down. If I descend down on you. It's enough. Rolex, go back to it. Go, go, go. Go, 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 go. No, no, you go to her. You for punish am na. Na this boy na him disgrace me that time. You go punish am. Make e come back to where, come see it. No, no be make e come back. You just punish am, not me. Hey, I want to punish am. Just send me, make I follow am. I go punish am by myself. Oh, young man, go to her. Who be young man? You no get respect. Hey, Jaffa, what of that my girlfriend, man? Wey pass away, die here yesterday. Come on, get out here. No, okay, so sorry, man. Hey! Go back to her, go back to her. The way you dey avoid me like say I get leprosy. We be friends before now. Go to hell. My mouth dey smell. I'm done for today. I'm tired of you, Rolex and the rest.